Kedam tang ni pioneer kep ani pharoi sira krehini apong Rusem Son Sing inti amahang kethek ani bukajan along Rusem Son Sing inti akumlin along AJYCP Karbi Anglong District Committee atumpen Chipari Ding Ponsi Jitu Phukon akijapen Horen inti bidisar AJYCP pen Melur Kai Pangchesi SGB Borsing Be Prasanta Bora EGP Asongja Pupen Danglok KSA Bukajan District Committee Ameipu Raju Ingleng Jesong Kururong Par Secretary Sundar inti Bukajan Municipal Board Vice Chairman Lapen Ongdung ketheki dengan dong cetong dun si cikumupon. Lasupena pi ka cetong dun aman ke do tumpen Rusem Son Sing inti akai alamo cethampon. Karbi akai aphan kaching honnai abangpu district 1 pipen Karbi Anglong non pu anta. Rengdok rengi pen ke dolong ke alangli arnamani plang et lu pusidami Karbi Anglong arat along reng et ason dower lang pusi pedang anatun ninjepon. Lason thak-thaksi date or Saturday market adung along sidame APHLC asong pen cepatir pi ponsi Rusem Son Sing inti Amir Beri along Duarbagori APHLC President Mongol Singh inti pen Melur Kai ponsi Bokajan LA VP Robinson Singh naratum pen si Jaime Mesen pen pacun pon pusi Kajiranga pen Andrew Hansel pen Bokajan pen Budhesor teron ahin pen bertala pali Dari narkep arni Son Sing inti amhang kethek Ningkan Parusira ningkan Kreni labangso Arni Gichok ahul AJYCP Asong pen Cipatir Piponsi Daksisai Son Sing dia kumlin along Karjo mai padopon lo Similutum Karbilo Charlie Asong Mastami alang tum nangi papet natum citong no lasi Son Sing ti Karbi Anglong lapen Asam along Kicengsi padang the second graduate abang pulo lapen Son Sing ti alang li lapan Karbi Anglong apan ki claim kang cipaduk penajok asamang Bowman district kit henai tami alang li palong kang lo lapen alang li arta do aku pen alang li labang so peer test tami ciunang kok lo lasi ning duk lo lasi alang li son non Karbi Anglong long na klang tulang pulutang ti Karbi Anglong kimi senji lapen empregang tim stami long tuji besi